So kan Domingo mi palang inipig halat. Ay kampit sa 15. Bali nagabot sa Domingo. Pan-deliver da ka ini Domingo. Salamat pala sa imo. Shoutout ko sa imo si Jaja Borhal. Salamat. Talagang matitiwalaan siya. Legit siyang online seller. Sa iya na po kamo mag-order. Kung mayaman po nindo kayo ni. Bali, ano yan sa mo yung in-order na sofa bed. Bali, pag aga, sopa. Yan, pag banggi, pwede mo yun yung patumbawan ini. Tapos may salod mo yun sa irarong. Kaya higdan ini pag banggi. So, date naman nakakumpleto sa muyang harong. Mag-upload naman yung harong. Kapag dahing arong ka ini, dahing sopa. Dahing ano, bray mo masabing harong iyan. So, kadit-date mo naman na nagigibong harong. Yan. Sunod pang project ka ini. Di ko parang kung ano sunod na project. Yan o. Natutiplok yan o. Yan. Tapos pag mo ini yung gibong na higdaan, ibaba mo lang yan yung maging flat na rin ka ini. Yan. Higdaan na yan. Pwede digdi. Good for 2 person mo po ini o. Yan, kung panagiling-hiling kami TV, kang kukumilon kayo na yan, kukumilon kayo yan. Yan, sige, salamat na sana.